Jadi, na patut do hita mandok nada tu Amanta Pardenggan Basa di siala asi dohot holong ni rohana, boi hita marpungu di bagasan hahipason. Nangkin dohot joujou, jadi marsialuson. Jadi nunga ro hami manggohi nangkin dohot joujoumuna di bagasta na marampang na marjual, di bagas pamintua, pajalo sangap dohot tua sian Amanta na martua Debata. Jala nunga hundul hita di ama tiar, bagas tiar ma tutu panggabean parhorasan di hita saluhutna. Nunga bosur hita mangan indahan na has, sagat marungkap jouh na tabule. Togu uas tangiang aek sitiotio. Sipamotas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak boru ma i, sipaneang holiholi. Asa oke di hamuna amang suhut nami, songon nidok ni ompunta sijolojolo tubu. Sai jolo inangan do asa dinungkun, sai jolo pinangan do asa dinungkun. Ba nuaeng pe manungkun ma hami di tonga sahutamuna. Dia ma matana, dia ma hatana, jala dia ma hatana, jala dia ma nidokna, itu ma suhut nami. Jadi mauliate ma tu Tuhanta. Jala marsangap ma tu hami tonga-tonga ni punguanta. Nunga manise be tutu hamu dongan sahuta nami. Asa belum tu hami. Asa belum marga Sihombing. Mauliate ma raja, songon na nidok muna i tutu. Nunga hundul hita tutu di ama tiar. Tiar ma tutu hami pe parhorasan tu hita. Hita kana punguanta, hita kana punguanta. Ima ibadah sebagai keluarga itu pun masih sinau. Raja nami, Raja nami, raja ni dongan sahuta, molo hami mandok, ndang sai dia dope raja, na patupa hami na hurang dope. Alai pabotohon nami tu hamu, ndang na halak nami mangatus nami pada sai, lalu mungkin akan belum datang. Memang i dope na boi tarpatupa hami. Songon i pe na boi tarpatupa hami raja nami. Ba, di mana na tinompa golang-golang na baen lambuna. Songon i pe na boi patupa hami. Pasangaphon raja ni dongan sahuta, raja ni hulahula. Ba Tuhan i ma na pasti pokok pasu-pasuna. Emma tutu. Di sisi ni raja i tutu, nangkin on na manungkun tu hami hasuhuton. Toho ma i, songon na masa di laut, tapi di kota Tinggi on. Jalan kaki, nang na tenung, nang ada orang tangan. Jadi na manungkun ma raja i ate. Kita ringot ke tangan, nang pasal sauri orang. Raja nami siap kali, panggabean parhorasan. Maaf. Bah, molo songon i do hape ni hamuna, anak seret hape na uli ma i. Sai asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Sai tambai ma pasu-pasuna tu joloan ni ari on di hamuna hasuhuton nami. Alai amang suhut nami, songon sipanganon nang taparsaulihon. Tong do dohonon nami, hami sian dongan sahutamuna. Baru na manganto ma hita tarobian. Horas ma hita manganto. Sai tambana ma di hamuna singkat na mangalean. Emma tutu. Alai suhut nami, hami do na uli mardongan dongan denggan. Nuaeng pe tangkas ma paboa hamuna, siangkup na songon na hundul, sopan songon na mardalan. Satangkas na Purba, tangkas ma na Angkola, satangkas ma Baduma, tangkas ma hita mamora. Sitangkas ni panggabean parhorasan i, suhut nami, umbahen marpungu hita di bagasan tingki on, tangkas ma hamuna marboa-boa. Isi ma. Horas ma jala gabe tutu dongan sahuta. Di na manangkasi ma tutu raja i, di pandohan nami, panghoras parhorasan. Na toho jala na tingkos ma raja i, jala panima buhari tutu. Marangkup di na uli mardongan, mardongan siapa, dongan na songon na mardalan. Tangkas ma i tutu, asa tangkas di Angkola, asa tangkas ma i tutu jala mamora. Tangkas ma hami suhut na tangkas ma marboa, disangkap ma hami. Raja nami, mandok, binua anak magulang, rindang ma i baen sise. Molo anak magulang, rindang ma i marhite. Alani do raja nami, nunga boha pe hami, di minggu-minggu naung salpu mandapothon raja i. I ma hulahulanta marga Situmeang di perdagangan. Disangkap ni anakta. Na naeng manjongjong pardongan saripeon nasida di tanggal 27 on. Jadi nunga borhat pe hami mandapothon raja i, i ma na marpungu sian. Saotik hupatorang hami raja nami, nunga gabe sungkun-sungkun roha ni raja i, tarlumobi angka hulahula nami dohot tulang nami. Boasa gabe dison tapatupa partumpuon dohot raja. Tong ma ala ni di anakta dohot na laho parumaenta, baen na dapot patupa nasida partungkolan di pardagangan. Karena dos ni roha, sian dos ni roha nami, jadi songon na patupa nangkin on, ima laho rap mangguruhon hita nangkin on di Debata, ima songon na manjalo akad nikah manang partungkolan. Jadi di raja nami, di sangkap ni rohanta, roha ma hita, ima sitangkasna raja nami. Gabe ma jala horas ma di hamuna dongan ni hasuhuton nami. Nunga manangkasi hamuna di tangkas ni panggabean parhorasan i. Jala na sogotan nunga rap udur hita mambuat anakta sian bagas joro ni Tuhanta, ima na manjalo partungkolan parpadanan pardongansaripeon. Sai anggiat ma tutu gabe rumah tangga na berbahagia nasida di jolo na torop, di jolo ni warga, tarlumobi ma i di jolo ni Tuhanta. Di hamuna suhut nami, nunga tangkas be hutangihon hami di tangkas ni panggabean parhorasan i, di manangkasi hamuna. Molo hami sian dongan sahutamuna, satolop ma hami di sangkapmuna i. Dohot di angka pikiran nami dohot gogo nami laho mangurupi hamu di laho mata ulaon i. Jadi on pe di hamuna suhut nami, di taringot di laho ulaonta di tanggal 27. Iya. Di tanggal 27. Asa sada rohanta mangula-ulaon di laho parsangaphon hula-hulanta, ima raja i Raja Tumeang. Jadi pajojorhon hamuna ma taringot di ulaonta di mata ulaon i annon. Di dia ma ulaon i, jala di dia ma ulaon i, jala di dia do sapasu-pasu. Taringot di laho mata ulaon i, marsibuai do manang marsisarapan. Na paduahon, ulaon sandari do manang ulaon. Aha ma siulahononna, ninna. Sai boto hami mangulahon dohot mangulahon di hamu na suhut. Jadi mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Jadi hamu roha nami. Nangkin on, na tangkas do roha nami. Di sian di raja i ma, aha ma na siulahon nami. Hape tong boto hamu sude angka sangkap roha nami. Jadi mauliate ma raja nami. Patangkas hami ma sude di raja i. Raja nami, di dos ni pangkataionta, raja ni hulahulanta marga Situmeang. Jala di dos ni roha nami, di hami sangkap roha nami. Taringot ulaon pasu-pasu pardongansaripeon di anak nami, dohot na laho parumaen nami, boru Situmeang. Di hami do ari, jala di hami do ari di tanggal 27 Mei 2022, sai pas ma i di ari Jumat. Jadi taringot di angka ulaon i raja nami, andorang so parhoras hami, jam 3 masuk tu gareja. Dos ma rohanta raja nami. Jadi, tadi kita nanya, ini kan nunga dialusi, jala nunga dipatangkas di sini raja i. Nuaeng pe jojor ma patorangon nami, taringot sangkap. Raja nami, raja dongan sahuta, songon i nang di hamuna raja ni hulahula nami, untuk songon i nang tulang nami. Didok na dua, hatintioran do di kuburan ni ruma, pamintoran ma di dongan sahuta. Jala tangkas do raja nami di hutanta on, di hutanta on, opas angka tangki, manata, na lajor, na manang sahuta, na marga. Jala di hamuna tulang nami Siregar. Raja nami, didok na tua-tua, ndang adong ama rere, ama do tulang, anak do bere. Songon i ma nang di hamuna keluarga nami. Apala di tingki on, tangkas ma hatahonon nami, hahurangan nami di jolomuna. Jala tung so marbuni-buni be hami, ala ndang be tar. Raja nami, di hamuna na parjolo hula-hula nami. Nunga tung sala hami di adopanmuna, parjolo gogo hami. Ndang pasahat adat na gok dope. Ndang pasahat adat na gok dope Sihombing on. Ba i ma berarti sada tinempat dua hona i do masukna. Sedang dibaen layu on antong gabe gelleng na mamaksa. Gabe gelleng na mamaksa sebenarnya di mana? Ibana i tung na metmet hian. Sebelum sanga dope hian. Sanga dope. Olo ni olo ni jabu ibana. Ndang pabotohonon na songon on. Biaya 2 juta, 3 juta pe boi do sis. Alai raja nami, alai marhite on somba do elek nami, nasa roha nami, nasa roha nami, suluhonon nami do sangkap nami on, anggo so patulus hami. Jolo ro do manang langsung do dison baenon. Jolo ro do khusus manang langsung do dison. Di gereja HKBP Maranatha masuk Sabolas. Simpul sian gareja, lapatur ma hita tu inganan parade hami di Wisma Lasmaro. Disi ma hita pasahat hami, pasahat do manjalo adat tu hulahula nami, tu peak songon i na sian hamuna hulahula nami Gultom nang tulang nami. Na parjolo tu hamuna dongan sahuta nami. Alai sai ulaon do hita raja dongan sahuta, na rap mangulahon do hita. Hombar na hudok hami na parjolo ulaonta di manogot i, parsidohot do hamuna. Ala sahundulan do hita na mardongan sahuta. Rap marsomba hita, rap mangelek hulahulanta. Hahurangan nami, tong do hahuranganmuna. hita na mardongan sahuta. Di ulaonta di wisma, sian gereja hita, somalna do i, molo adong dope tingki, mambuat toligor. Alai dos rohanta, atik roha, hita malo hita malo tingki. Boi do, na pola manjalo hau. Na bereng mati, jala marsipanganon ma hita di jala ulaonta ulaon sadari. Jala di ulaon sadari, pasahaton ni topik ma, apa, pune, na pos na i ma, di sisorohon ma, na, Songon i ma na boi hupadodo hami, na mangihut muse tu dongan sahuta, si kota raja nami, kota na marmiak. Jala parencanahon godang ni tamuenta 500 halak. Jala na dos roha do angka boru na burju na mangkobasi Nang pe tetap do i gabe tanggung jawab ni dongan sahuta, mangulahon do hita, tangkas do annon pasahaton ni na mangkobasi, di hamuna dongan sahuta. Jala hamu do na mangaturhon i saluhutna di ulaon. Taringot tu angka mangatur angka tamuenta dohot parhundulna raja nami, harap roha nami, denggan ma dituturi, ditiroi. Songon i ma na boi do pasahat hami tu dongan sahuta. Nang pe raja nami, so turi dongan sahuta, ini yang so nami, raja nami, Aku duluan masuk. Tahun berapa kau masuk? Iya dong. Tapi betul, 2002 aku. Tapi mana sebelum dipakai di mana? Tuson ma tong tu jolo masukna. Tu jolo on. Alai hurang pas do i annon. Hurang pas Siregar. Boi tong hurang pas hundul do i, son do tu ma. Jadi, adong do goik-goik na dang boi sempurna. I do tu bara. Keboi do buat kesimpulan. Daong. Seakan-akan molo ro tu sandang do Siregar. Olo. Ai so na sada dua be. Ndang manarita tete marangkup. Jadi mauliate ma di hamuna na jadi pemurna. Ini nggak pernah marnoni-noni dong bikin. Ai pahompu nami do naeng marsahap rohana. Tapi mungkin kita tulak muse bahwa adong dope na hurang hape di pamoruon nami on, lae nami on. Jadi, dia bisa kami hula-hula muna. Hurang do mangulahon i na masa nuaeng. Dia mau model. Nga tasaksihon i. Adong do na mambaen pagi-pagi i. Kan, baru muse, ba, dia pilot mama siang ni. Alai ma na songon dia, maksud ni rohamuna, didok hamuna, tung ro tu bagas nami, tu bagas ni abang nami. Songon parsantabianmuna. Ba hami pe sian hula-hulamuna. Boha hami juga, boha hami di pamoruon nami. Alai anggo pangidoan nami amang boru, asa sekalian kan, tangkas manjadi palang. Boi do adat na gede, adat na gede. Alai pangidoan ni amang boru nami, nangkin olo pe songon i, songon pangidoanmuna. Ro hamu tu bagas ni, bagas nami, tu bagas ni abang nami on. Hami pe sian hula-hulamuna. Ai si na malum hami, na hami marboru. Kemudian pe, jadi boru nami, boru hami hula-hula marga Gultom. Pokokna i do parion nami. Jadi baen i amang boru, kemudian na so mati rasa rohamuna, alai anggo pangidoan nami, au do pas di jambuna, adat do na berga, adat do na gelleng. Adat do selesai nang sude, terus kemudian hari. Alai ndang pe songon i. Molo nunga songon i, na denggan di rohamuna, boha asa denggan pahompu nami on tu acara di hari sana, ba hami pe sian hula-hulamuna. Jadi jala horas ma. Mauliate ma raja ni hula-hula. Jadi alai songon dongan sahuta na tulang nami, Siregar. Tulang. Jadi terbukti ma raja nami. Di manogot i di tua ni pulu-pulu. Ro ma hami. Marhite nami do, somalna. Jala haram do roha nami. Hamuna raja ni hula nami untuk rap dohot sude pangaok. Na rap dohot ma tulang muna tulang nami, ia hula muna. Ro do hami. Jala raja nami.